ninyo kami. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes. Magandang afternoon, mga kasangkayan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Huwebes kita nga adlaw, an kapartner niyo hi Ate Daisy na liwat. Ngada naman hiton ka alas 6 yana nga kulop, ngan kumusta kita nga tanan, kumusta iton aton Thursday nga tanan? An aton Thursday nga adlaw, feeling Friday naman kamo. Ano, kay waray man pasok buwas nga adlaw, dara hiton Labor Day celebration. So it's gonna be a long weekend na naman para hiton aton dida mga magtratrabaho. Pero nasiring man dinhi ngani ha aton, 4-day work week man la kita, di ba? So, an kanan yana ngay-an nga yana nga semana, 8 to 5 lang talaga yung ira trabaho, ano? Kasi holiday man adton yana nga adlaw. Sige, sige. Kaupay, looking forward na naman hiton tulo ka adlaw, ano, nga waray pasok. Damo iton pwede mahimo. Upod na sana dida iton pagtanom, ano? And speaking of pagtanom, thank God kay, ano, inuuran kita. Iton ba nga, abot nga hiton ka summer, mapaso iton aton panahon, aada iton mga pag-uran. Para naman nababalanse naman iton aton naman kalibutan. Ano, tikang hiton nga gipapasoi nga panahon. Sige, yana aton program. Siring ko pa ngada kita hiton ka alas 6, ha. Ngan para dida hiton aton mga kasangkayan, aton niyo naman mga cellphone, pwede man himuon nga radyo. Pinaagi haton niyo pag-download hiton Radyo Pilipinas receiver, PBS receiver. PBS receiver ata to, no? Para aton niyo cellphone, magin sugad hiton radyo. No, kun ano iton yana nga programa, asya iton niyo mababatian, dida hiton niyo cellphone, pinaagi hiton nga application. Pero pwede liwat niyo kami i-follow dida ha YouTube, ngan sugad man TikTok, Radyo Pilipinas Borongan pa din, ha. Para iton latest nga mga balita, impormasyon. Sige, magandang afternoon. Aton matikang pa la aton ira work, aton tikang ha trabaho. Kumusta aton sa kamaghapon? Oo, pero siring pa, ano, at least inuran da man kita yana ngani nga kulop. Didi ha Borongan, inuran, pero diri da man hiya gikuan ba, diri da man giura-urahi. Iton ba nga sakto la. Nga natarotaghom iton kalibutan, ano? Tikang naman hiton mapaso nga panahon. Sige, easterlies la gihapon iton nga mapaso nga hangin nga tikang didi ha sinirangan. Nakakaapekto ha aton bug-os nga Eastern Visayas. Sabot nga aton pagkanhi han aton presidente, ano, Region 8, dida naman ha Tacloban, didto naman ha usa naman nga Villabal, Leyte, no? At least diri masyado hin kamapaso. So, iton Eastern Visayas, Caraga ngan Davao Oriental. Actually, madampog iton aton kalangitan nga diton masunod nga mga oras, may-ada atsara nga mga pag-uran. So, dara na la hiton payong, labi na iton may-ada pa mga lakat, ha. May-ada pa ba mga lakat? Ay, Huwebes pa man la ngay-an nga adlaw, no? Ayun. Metro Manila, mas maupay iton iyo panahon kay tala la iton pagdampog. So, in short, gipasoi kamo didto. Iton aton naman kadagatan, labi na dinhi ha aton dapit, slight to moderate. 0.6 to 1.8 meters iton kahitaas hiton mga balod nga pwede niyo, posible niyo ma-encounter ha iyo pagbiyahe o di ngani ha iyo panagat. And iton good news, waray low pressure area nga namomonitor iton DOST PAGASA nga posible magin bagyo. And yes, sa oras nga 17 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, aton na inaabrihan aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Dance floor hiton Ballroom ng Bayan hit Radyo Pilipinas, Borongan. Para iton aton dida magiging ka-partner. An aton mga ka-partner, sige, comment na lang para ma-acknowledge. Uy, an aton early bird, Christina Norumbaba, upay nga kulop. Ma'am Maria Daisy Amor, thank you, thank you, Christina Norumbaba. Taga Oras gayod na da. Uy, adi ngani, watching from Oras. Barangay Dao, Oras. Nagbabakasyon la, tikang ha Borongan City. Ah, okay. So, enjoy, enjoy your vacation. O nga naman, bakasyon gud yana. Enjoyment para iton aton mga estudyante, labi na, bisan pa iton aton mga teachers ba. Tapos na aton usa ka bulan nga diri kam pwede pagdisturbuhon an aton dida mga teachers. Kasi yana nga Mayo, tinikangan na hiton preparasyon da daman hiton opening of classes. Tapos mga seminar, enrichment, ano, para magin andam, updated permanente iton aton mga magturutdo, dida naman hiton panutdoan. Importante iton nga mga enrichment, mga trainings. Labi na yana kay may-ada na liwat trimester nga ipapatuman, di ba, hiton Department of Education? So, kailangan magin andam iton aton mga magturutdo. Thank you for the hearts. Tikang daw la iton kan Kanay Chino, Tampipi Bagarino, where are you? Nasiring nga, "Hello, Ate Daisy." Hi! Thank you gihapon for joining. Oo, basta ngatanan nga nakatutok hiton aton naman istasyon yana nga mga oras. Basta kami didi ha Borongan, medyo mahulos-hulos na hin tala iton amon kalsada. Kasi may-ada mga pagtarihti. Gutiay la. Pero maupay pa it hiya kaysa naman hiton diri na la na kuan, diri na uran, ano, tikang an sugad na hadi last week. At least yana recent days, nakaka-eksperyensya kita hin mga pag-uran. Ngan importante daman, ano, kay damo na iton nareklamo. Aton ira mga atabay, waray na tubig. Gutiay na iton tubig hiton mga bombahan, mga aralugan. No? Dara iton sobra hiton kapaso hiton panahon. Kay bisan ngani iton taga Borongan Water District, ano, ginpapatipid la talaga kita hiton konsumo daman hiton tubig. Ngan habot nga naman, hiton aton programa. Ano adton maupay nga balita nga dara hadton aton Pangulo? Di ba iginlunsad adton bag-o nga programa? Usa hadton panuyo ngay-an hadto ha paglunsad, ano, hadton aton Pangulo. Ano hadto nga programa, Bawat Bayan Makikinabang. Di ba ginlunsad ha Tacloban, didto daman ha Astrodome? Ay, oo, an naka-miss ha aton kakulop nga adlaw. Wara niyo magin ka-partner hi ate, ano? Kay nakadto daman ak ha Tacloban, dara naman han aktibidad naman han Department of Agrarian Reform. Ano, kay nanhatag daman hira hin mga titulo hin tuna, no? Tapos, nanhatag daman hira hin mga sertipiko nga nagko-condone iton mga nagpapara hadton utang hadton mga agrarian reform beneficiary nga inabot hin 800 million pesos. Kadadako, ano, hadto na-condone. Nga ibarayad kunta iton, bayad kunta iton. O baraydan ngada naman hiton aton gobyerno. Ginpapara iton hiya. So, asya nga, sa kay pag-abot naton, gab-i na gud talaga. Balikan la, mag-balitaw. Ano, so para to naka-miss ha aton, ganun. Ato nagin trabaho ni ate kakulop nga adlaw, nakadto ha Tacloban. Waray ngani kami pakapamasyada. Mauli-uli right after hadton program. No? Pero congratulations hadton aton dinhi mga kasangkayan, mga labi naton mga igkasi, mga Estehanon, ano nga kinarawat hadto nga titulo hin tuna. Imagine, may niyo titulo hin tuna, hi ako waray ko. Ano? Hi ako waray ko titulo hin tuna. Waray ko tuna in short, ano? Paghatag hin seguridad hadton iyo panag-iya para naman mas ganahan kamo, ano, paghimuon iton nga produktibo nga iyo mga katunaan. Especially yana, kailangan talaga kita magtanom, no? So, tagpira adto? Tag 200,000 bawat bayan makikinabang. 200,000 kada barangay. Ihahatag kada LGU. Anay ha, para tala masiguro. Bawat bayan makikinabang. Okay. So, dida hini nga bawat bayan makikinabang, kalawan ta dida. 200,000 nga pondo nga ighahatag hiton kada barangay. So, pati dinhi ha aton, ano, kada barangay, may-ada ihahatag tag 200,000. Kanan bug-os ini nga Pilipinas, ano? So, iginlunsad ini nga programa dinhi naman ha region. Kun aton manunumduman, didto naman ha National Capital Region, iginlunsad na naman ini nga program. So, para ini hiton, ano iton gagamitan hini nga 200,000? Kay ate, pag-aanoon kuno iton nga 200,000, kanan mga street lights, ano, mga CCTV camera, patrol vehicle, community equipment para hiton mga barangay assembly. Asya iton mga pwede gamitan, generator. No? Tapos, iton katunga naman, amo ini gaalutaga para hiton scholarship grants, para hiton Bagong Pilipinas Barangay Scholars nga pagpipilion hiton Barangay Council Education Committee, basar haton iginhatag nga mga aludaydayan hiton program. So, pwede aton mga local chief executive, mga municipal treasurer, association of barangay captains, president, ngan mga tinaglawas tikang ha Liga ng mga Barangay ha bug-os nga Eastern Visayas, amo adton kinarawat haton tseke nga iginhatag ha kada barangay. So, yada ha, yada. Kay masiring kamo, ano an gagamitan hiton nga 200,000 pesos hiton barangay? Kulawi niyo kun ano it gagastuhan dida, ha? Kay ini in intended para hiton mga proyekto. Sugad hiton pailaw hiton kalsada, ini nga pagpanbutang hini nga mga street light, mga CCTV camera, patrol vehicle, pwede gihap, mga community equipment para hiton barangay assembly, pwede iton generator. Tapos iton katunga daman hiton kanan scholarship grant na gagamiton, ha. So, diri nga tanan gagastuhon. Kanan scholarship grant para hiton Bagong Pilipinas Barangay Scholars nga pagdedesisyonan ngan pipilion hiton iyo Barangay Council Education Committee. Basar hiton mga aludaydayon. Magkakamay-ada hini aludaydayon, ano? So, asya ngani ngay-an nga napuno dadaman adton Astrodome didto naman ha Tacloban para hiton nga aktibidad. Siyempre, nakadto hi Governor Ralph Vincent Evardone. Asya an aton kinikita dida. So, may-ada pamumulaton. Ay, maupay iton, ano, nga scholarship. Tapos nagkamay-ada daman hin tinatawag nga, oo, nagkamay-ada daman hin pag-turnover educational assistance ha ilarom hiton Presidential Scholars Program. May-ada sugad ngay-an. So, ini in kaparte ini hiton Bagong Pilipinas Barangay Scholars, asya. So, gintutuyo hini nga mabuligan iton mga estudyante nga makakumpleto hiton ira college education. So, mahatag ini hin one time nga 20,000 grant ngada hin lima nga magfo-fourth year nga mga estudyante ha kada barangay nationwide. Wow! 20,000 ha, one time la iton hiya. Usa la ka beses para hiton mga graduating students ha kada barangay nationwide. So, dida hiton barangay, dida hiton kada barangay, mapili la hin lima. Asya iton it gagamitan hiton nga 200,000. So, 100,000 na hiya, no, iton lima nga tag 20,000. Dako na kaya iton, ha, nga one time financial assistance. Alright, Jennifer Gulmatico, hello, Ate Daisy, shout out, tikang ha Barangay Kabong. An Alexander Ignal-Yapit, shout out, Ate Daisy, to nakon family ha Santa Rita, Samar, Yapit family. Tikang naman ha Quezon City. Thank you, Alexander. And Marlon Asis, happy ballroom. Ate Gad, ngadto ha Barangay Baras. Baras, Borongan, kan Nanay Lourdes, ngan kan Papa Joseph. And Agnesia Roses is watching from Cavite. Ano man, waray niyo plano pag-uli nga diha aton kasi bakasyon, summer? Di ba siya ini iton mga ay uruli hiton mga yadto ha Manila? Kay para kuno hiton na patron, ano, iton summer marisyo didi hiton aton probinsya. Kaya la, ano, ini nga mga puro patron, limited na la hiton usa ka adlaw it selebrasyon. Dida na la hiton katungtungan talaga. Dida na talaga hiton patron na nga adlaw. Kaparte ini hiton austerity measures nga iginmamando hiton aton naman gobyerno. Habot nga hiton krisis hiton enerhiya, no? Pero marisyo gad la gihapon, labi na kay kon mauli kamo. O, ikikirita kamo hiton iyo family members, hiton iyo mga igsuon dida, imo mga kasangkayan. Pero kuno ate, namahal iton pasahe, mahal ba? Di ba, diri, wara pa uminto hiton pasahe? Kasi may-ada mga ayuda tikang hiton aton naman gobyerno. So, thank you for joining. O, 30 minutos na nakalabay han alas 5 at Ramdan Ballroom ng Bayan and More. Nga diri kita pwede pumakli hiton aton program. Nga diri naton i-greet hiton mga nagse-celebrate hiton ira naman kaadlawan today. Last day of the month, April 30, 2026. Kumbidahan na la niyo kami. Para iton mga nagba-birthday yana nga adlaw. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Uy, nag-uuna naman, Engineer Sok Aberia. Happy birthday para buwas nga adlaw. Oo, kasi posible di ta igkita hi Ate Sok kasi iton birthday leave na exister labot la nga holiday. So, advance happy birthday kan Engineer Sok Aberia. Di ko la ibibisto kung pira na it edad. Ibangin na makbulson. Balitaw, Ate Sok, happy birthday para buwas nga adlaw. Yadi pa naman an iya cellphone na bayaan. And Ate Jima Johnson, happy birthday. Pati iton Human Resource Office iton Oras MPS, happy birthday. Angeles Gubala, happy birthday. And Mores, happy birthday. Sir Mores, Eduardo Morales, happy birthday. Basta, tanan nga nagsisalin-urog iton ira birthday, imbitaran nila niyo kami. Balitaw, enjoy your special day, celebrate. And sana damo pa iton birthday nga ig-celebrate. And magin malipayon and magin mapinasalamaton. Asya iton aton wish, iton aton mga celebrants. Yana nga adlaw, April 30, upod na iton kanan buwas nga adlaw. Pero buwas nga adlaw, regular iton programa iton aton istasyon, ha? Di man kasi kita upod hiton selebrasyon hiton holiday o hiton ba nga diri kita upod hiton pag-observe hiton holiday, I mean. Pero makikiusa kita hiton selebrasyon hiton Labor Day. Ngan probably may-ada magigin dako nga programa nga pangungunahan hiton aton Pangulo. Alright. Antes kita magdiro-diretso, nasiring Coach Yofim, patalastas la anay, adi an aton pira nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal sila naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card. Pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe. Mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko, lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, mga kasangkayan, balik kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Alright, adi gihapon, sinulod ha dance floor hi Digna Bagunas. Nasiring hiya, "Ate, Hal Llorente, iton tricycle, 30 la adto an pasahe, yana 35 na." Kay pwede gad man kami hit, ano, magreklamo, pero hi ako di na la kit nareklamo ngan sugad ha amon didi. Danay it sinusukot ha imo, 12. Dapat 11 la daman iton hiya. Pero pag pumasahe daman kin 11 pesos, wara daman it nira reklamo. No? Ikita na la it daman. Pwede naton i-insister kon pira la adton pasahe dati, asya la iton aton ibayad. Pero naghihuna-huna daman kita, no? Kasi talaga nagmahal naman adton presyo iton gasolina. So, hi ako danay pag sinusuklian ak nga 12 iton kinukuha dida hiton akon pasahe, di na la daman ak hit nag-aaringasa. Kasi actually, hi ako kon nasakay ak, tikang didto ha amon nga di naman ha opisina. Pag hi ako la nga usa, medyo hiro-hirayo, na-consider daman ak hit pinapasobrahan ko iton akon pasahe. Pero kon ha panahon nga wara ta daman iba nga kwarta, sakto la daman iton aton kwarta, pwede kita sakto la daman nga aton pasahe. Bawal daman it hira magreklamo. No? Pero kangina ngani nasiring, "Hala, kuya, bangin nahingalimtan ko an ak wallet." Ano? "Bangin hingalimtan ko an akon wallet kay pwede gad kuno, ma'am, libre la gihap." Ano, libre nga pasahe. Imagine, may-ada mga sugad nga klase nga mga tricycle driver. May-ada naman daman klase mga driver daman nga mga singabot la daman talaga. No, di ka ngani daman magin mindful, aabusuhon ka daman talaga, no? Pero may-ada mga driver nga siring, "Ate, sige, bisan it waray." Pero hi ako gud makaarawuri. Nagtitigayon talaga kit nga makapasahe ba, no? Pero may-ada mga instances kasi, hala, nahingalimtan man. Nahingalimtan man an wallet. Maupay na la kay didi it akon hunos, may hiton dida mga sinsilyo didi ha opisina. So, at least may dala gihapon nabubukad, no? Eunice Burata, shout out ate, ngadi may Pangdan, Borongan. Aadi kami nagkakalaw hiton imo program, pati hiton akon mga customer hiton barbecue. Hi, hi, hi. Kan Eunice Burata and hiton iya mga customer dida. Baa, masurong ano hiton barbecue? Aadi, nagaaningal ak daman radyo didi. Thank you, Eunice. Tanan nga mga taga-barangay May Pangdan, magandang afternoon. Thank you for joining hiton aton naman program. You're watching Radyo Pilipinas Borongan Ballroom ng Bayan and More na program. Kay Ate Daisy, iton iyo ka-partner. Magit mamingaw na kami didi. Oh, labi na iton didi hit may-ada Capitol area, ano? Waray kasi nira hiton pasok. Pero para ha aton, siring ko pa, regular iton aton program dinhi hiton aton istasyon, buwas nga adlaw nga holiday. Pero haros ngatanan nga mga opisina, ma-observe iton buwas nga adlaw. Adlaw hiton mga obrero, mga workers. Pero hikami iton workers nga magigin bayani. Bayani kay ma-work la gihapon bisan kon holiday. No? Giovanni Baraka is saying, "Gandang afternoon." Hi, Giovanni. Maupay nga kulop gihapon ha imo dida. Thank you for joining. And Glenda Badando Bahasan, "Adoy, nauryak ate." Okay man la. No? Greet ko la iton akon tatay ha Binuangan, hi Tatay Nilo. Hinay permi ha bukid, tatay. Sige, basta siring ko pa, nasaludo kita permanente, ano, hiton aton mga padre de pamilya nga binubuhat iton ngatanan nga paniguro para la mabuhi, ano, iton ira pamilya. Para mahikuan, mahiduso iton pag-aram hiton mga kabataan, no? Bisan kon himakurihay danay, bisan ha luyo hiton na damo nga ayat nga inaatubang, no? Pero kailangan magin matibay, no? Para hiton pamilya gihapon. And iton sitwasyon naman dinhi naman hiton aton probinsya, iton aton mga awtoridad, kasado na iton ira deployment para buwas nga adlaw, para naman hiton pag-obserbar hiton Labor Day. Kay danay, dida hiton adlaw naman hiton Labor Day, may-ada hiton mga rally, pero so far dinhi aton, waray man namomonitor iton aton naman mga awtoridad hin mga grupo nga posible maglunsad, ano, hin rally. Habot nga hiton pag-obserbar hiton adlaw hiton mga obrero magtretrabaho buwas nga adlaw. It diyadto iton hit mga syudad gud nga dagko, ano, iton may-ada danay mga pag-alsa, may-ada mga pag-rally. Pero just the same, iton aton naman mga awtoridad, ha bug-os nga region, may-ada nira igde-deploy nga around 400, ay, 4,000 nga mga kapulisan region-wide para pagsiguro nga magigin secure it mga komunidad buwas nga adlaw. Nga hin iton iba ngani, uya adto it aton photo, ano? Kuan iton pulis hiton Salcedo Municipal Police Station. Kasumpay ini hiton ira Ligtas SUMVAC 2026, Summer Vacation 2026. Para masiguro nga safe iton yana nga summer, so adton personnel hiton Salcedo Municipal Police Station ha supervision ni Police Major Julio Kelbio, iton ira officer in charge, nagdumara hira hin bandilyo information dissemination kon paano malilikyan iton kalumes, nga hin bahin naman hiton pagigin, iton nga water safety tips. So, nakadto hira Hagnaya Beach Resort. Wow, ang ganda! Nakadto baya kami han hadi. Dida hini nga lugar. Same spot. Iton iton tinitigdungan, ano, dida hiton nga usa nga police officer nga nagbabandilyo gamit in megaphone, no? Nga maghirot para malikyan iton pagkakalulumes. Kay may-ada mga insidente talaga hin drowning nga nahipapatik dida hiton panahon hiton summer kay kadak-an man niya adto ha dagat, ano, dara kay bakasyon, no? So, importante iton paghirot kon aadto hin sugad nga klase hin mga aktibidad. Bueno, mga kasangkayan, may-ada na la kita 16 minutos ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And pasayaw kan Tatay Ingo ni Sir Abner, dida Sulat, Memoration Family ha San Julian, Barangay Pagbabangnan. Kuya Alex Grafil, Apoy Mio, Chacha na dida, and Lola Nena Abinalis, magandang afternoon. Waray magundang ngada hit kaaga. Samtang may sunada, padayon an hugada, lolo kag lola, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay manganda, kay may tukar ta man, sige cha-cha la anay tanan. Puro ta an nalukod, abot na ig-ukod, cha-cha waray awod-awod. Di man ini makuon, atras la ngan abante, an gobyerno wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot la kay bahin pa matumba. Pastilan ka, okay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganitan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Kita daw niyo iton kalagsan, kon magcha-cha paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundol, an aton narataka, maski makuri diri napahalata. Magsina-hina kita, maabot na han plasa, magsasarayaw kita hin cha-cha. Mag-urubos kita, lagas ngan bata, waray magundang ngada hit kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lolo kag lola, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay mangunda, kay may tukar ta man, sige cha-cha la anay tanan. Puro ta an nalukod, abot na ig-ukod, cha-cha waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an gobyerno wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot kay bahin pa matumba. Pastilan ka, okay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganitan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Kita daw niyo iton kalagsan, pag magcha-cha paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundol, an aton narataka, maski makuri diri napahalata. Pastilan ka, okay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganitan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Kita daw niyo iton kalagsan, kon magcha-cha paro hin kabataan. Bisan tuhod mabundol, an aton narataka, maski makuri diri napahalata. Alright. 11 minutos na la ugsa mag-alas 6 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. And thank you for watching, Marilu Ada. Pati kan Riza. Ay, Ma'am Riza. Classmate. Riza Maslari Saiko. Nag-e-enjoy. Tapos na adto niyo bakasyon nga uninterrupted. And Ate Marilyn Reyes, Magandang afternoon. And may humahabol. Pagbigyan. Frederick Balbabuco. Upay nga tikagab-i. Shout out mga igka-CST-hanon watching from Taguig City. Thank you, Frederick. Naghinangpos kita hiton aton program. Pero syempre, antabayani iton aton news updates. Thank you for the hearts. Oo, dinhi na la pakisayaw. Aton diri makakasayaw hin makadamo ka beses didi hiton selebrasyon hit patron. Kasi makausa na la iton sarayaw. No? Didi na la ha ballroom. Waray limit. Sakop hin 1 hour. Diri na pa gud kinahanglan iton bus-og. Diri kinahanglan nga nakasapatos. Basit importante la may-ada ka load. O di ngani may-ada battery iton imo radyo dida. O nakasaksak iton imo radyo. Pwede na maka-join hiton aton program. Hi, Ate Melds. Amboy Manggupit Anyusa. Makiki-birthday kita kan Ate Sok. Buwas nga adlaw. Ate Sok, happy birthday. Nasiring hi Ate Melds. Naadi nakiki-ballroom. Ka-partner ko naman yana nga oras. Thank you, Ate Melds. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up na naman. So, dinhi nagtatapos An aton pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. April 30, 2026. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner yana, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa. Tubtob nga haw buwas sa pareho nga oras ngan istasyon. Again, thank you, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6, ngan para han aton mga balita yana, tuition fee ha mga kolehiyo ngan unibersidad hiton academic year 2026 diri mag-uumento sumala han CHED. So, iginpahayag yana han Commission on Higher Education nga waray ipapatuman nga pag-umento hiton tuition fee o matrikula ha mga kolehiyo ngan unibersidad para hiton academic year 2026-2027. Ini inabot nga hiton krisis hiton lana nga dara hiton padayon nga kasamok didto naman ha Middle East. Sigon kan CHED Chairperson Shirley Agrupis, nakakarawat adton komisyon hin damo nga request para hin pag-umento han matrikula. Bisan kon aram nira nga naghitaas adton panginahanglan hiton mga higher education institution, gintagan hin duon han CHED nga diri yana iton tama nga panahon para magpatuman hin dugang nga sukot ha matrikula. Mahinunumduman nga igindeklarar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. an State of National Energy Emergency, kon diin iginmando adton whole of government approach para maibanan iton epekto hini ha iba-iba nga sektor. Samtang tinawag naman haton National Union of Students of the Philippines kon NUSP nga usa nga dako nga kadarag-an adton nasabi nga anunsyo, ngan ginsiring nga ini insubay haton ira panawagan para hin moratorium ha tuition ngan other fees, ngan pagtanggal haton diri makatadungan o sobra ngan questionable nga ginsusukot ha mga estudyante. Samtang ha lain naman nga balita, Police Regional Office 8 naka-full alert para hiton Labor Day. Sobra 4,000 nga personahe igin-deploy. Iginpailarom ha full alert status an Police Regional Office 8 tikang yana nga adlaw, Abril 30, tubtob hiton Mayo 2. Ini in komo pag-andam para hiton pagsaurog hiton Labor Day ha bug-os nga Eastern Visayas buwas nga adlaw. Ha ilarom hiton direktiba ni Police Brigadier General Jason L. Capoy, Regional Director, may-ada kabug-osan nga 4,351 nga personnel adton igin-deploy ha iba-iba nga probinsya ngan syudad dinhi ha Sinirangan Visayas. Tuyo hini nga pagbantay ha mga posible buhaton nga mga gios protesta ngan mga mass gathering han mga labor organization ngan transport group yana nga Mayo 1. Sumala hadton datos hiton Pro 8, 4,126 nga pulis nga nagtikang ha Leyte PPO 1,072, Southern Leyte PPO 598, Eastern Samar Police 597, Northern Samar PPO 532, Samar PPO 528, Ormoc City Police Office 374, Tacloban City Police Office 225, ngan Biliran Provincial Police Office 200. Labot la hini, may-ada pa dugang nga 30 nga personnel tikang ha iba nga units ngan 195 nga force multipliers nga kasubong hiton operasyon. An nasabi nga mga personnel in nakatalaan nga magbuhat hin police visibility, foot ngan mobile patrol, traffic assistance, checkpoint operation, ngan border control. Naka-standby gihapon iton Civil Disturbance Management kon CDM ngan Reactionary Standby Support Force kon RSSF para hin madagmit nga pagresponde hin mga diri ginaasahan nga mga panhitabo. Sigon naman kan Regional Director Capoy, an igo nga kadamo hadton pwersa nga igin-deploy in para masiguro nga magigin talwas ngan magigin murayaw iton pagsaurog hiton Labor Day ha bug-os nga rehiyon. Ngan samtang ha aton katapusan nga balita, 800 million nga utang hadton mga parag-uma dinhi ha Sinarangan Visayas ginpara, 23 mil nga agrarian reform beneficiary kinarawat hin titulo ngan certificate of condonation tikang ha Department of Agrarian Reform. Aadi an akon report. Utang ngan may kaputna nga tinuod nga titulo hin tuna an yukot-yukot nga mga parag-uma dinhi ha Sinirangan Kabisayaan. Ini in matapos pangunahan ni Department of Agrarian Reform Undersecretary Attorney Kazel Celeste an dako nga distribusyon hin mga e-title ngan condonation certificates ha Tacloban City Astrodome kakulop nga adlaw. Nagin pareho hin patron ngan puno hin kalipay an okasyon matapos makarawat han sobra 23 mil nga agrarian reform beneficiaries kon ARBs an ira maiha na nga ginhihinulat nga mga titulo ngan suporta tikang ha gobyerno. Sumala kan Usec Celeste nga ini nga distribusyon in katumanan han promisa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngan DAR Secretary Conrado Estrella III nga pabakuron an sektor han agrikultura. Usa han pinakaimportante nga bahin han programa amo an pagpara han utang han mga parag-uma pinaagi han New Emancipation Act. Sumala kan Usec Celeste, inabot hin 800 million pesos nga utang an pormal nga ginpara ha bug-os nga rehiyon kakulop. Dugang pa han opisyal, ini nga pitad in komo pagkilala han DAR ha mga parag-uma komo tinuod nga mga bayani kay hira an nagsisiguro han pagkaon han kada pamilya nga Pilipino. Kasumpay hini, inapilar han opisyal ha mga benepisyaryo nga tipigan an ira tuna ngan diri gud igbaligya. Iginpatapod pa han opisyal nga padayon an pagbaha hin mga farm-to-market road ngan mga makinarya agod magin masayon an pagkultibar han mga parag-uma dinhi ha Eastern Visayas. Ang pagbibigay natin ng support services natin para sa ating mga ARBs at makakaasa po kayo na sa pamumuno po ng ating minamahal na kalihim, si Sec Conrad, babaha pa po ng support services at sisiguraduhin po natin na mararamdaman po ito ng bawat ARBs natin dito sa Region 8. Lahat po ng mga ibinigay natin ngayong araw na ito, itong mga e-titles, itong mga CLOAs, COCROMs, farm machineries and equipments, farm-to-market roads, isa po itong patunay na hindi po nakalimutan ng Department of Agrarian Reform ang ating mga ARBs at natutuwa po kaming makita na matanggap ng ating mga magsasaka ang mga serbisyo na ibinababa natin sa kanila. Kaya naman, pagkatapos po ng lahat ng ito, isa lang po ang hihilingin natin sa ating mga ARBs. Ito po ay sana alagaan po natin ang lupa na ipinagkaloob sa inyo ng gobyerno. Alagaan po natin yan, huwag po natin ibebenta yan dahil makakaasa po kayo na nandito lang ang Department of Agrarian Reform para humaligi at para tumulong sa ating mga magsasaka. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the